Uha! Kabuhay! May buntag! Kalabang adlang Martes ba? Karon ug adlang Biyernes ang ubang tao no kinaraan ba no kabuhay di ta pakaliguon ngano ka ninoy makadaot daw kuno makapas mo ngano ka dili uy dili in town kung di ka maligo manimaho kang piot-piot mga kabuhay ayaw magtuwan oy no kinaraan na muna kabuhay kada adlaw ligo oy kay unsaon na lang mabiyahe ta mabiyahe ba mabiyahe nya mo nya kana ra ba mabiyahe ta nya titapad ay maita malimahay kang kaguwang muna kabuhay ang pagtuo dili good na ingon nga kanang kuan good way makuha na to pero ses muna kabuhay